Cześć, siema moi drodzy, jak to oglądacie, to ja pewnie jestem już w Poznaniu na PGA, być może nawet z niektórymi z was się spotkałem. Słuchajcie, dzisiaj taki krótki vlog, przepraszam, jestem taki zachrypnięty, w sobie przed chwilą wstałem, jest rano. Technologiczny, słuchajcie, pogadamy sobie o telefonach. To jest mój telefon, który miałem jeszcze jakiś czas temu, widzicie nawet odbicie kamerki, którą nagrywam. To jest HTC 620. Widzicie, już troszkę zmarnowany, już nieraz mi spadł, obity, gdzieś tutaj Gorilla Glass szczaskany, który tak na marginesie szczaskał mi się jeden dzień po tym, jak go sobie zamontowałem. Telefon ten użytkowałem 2 lata. Przez większość czasu jakoś nie mogłem na niego specjalnie narzekać, oprócz tego, że po jakimś roku użytkowania już zaczął zamulać po prostu, a do tego jest to telefon dość, jeżeli chodzi o kwestie sprzętowe, wyjątkowo słaby, ma on tylko giga RAMu, także jakieś bardziej wymagające aplikacje, i tutaj na myśli mam na przykład Pokemony, no po prostu bardzo słabo działały i do tego, kiedy próbowaliśmy otworzyć sobie więcej aplikacji w osobnych oknach, typu jakiegoś powiedzmy Snapchata, Twitcha i tak dalej, to po prostu już to bardzo źle działało i stwierdziłem, że czas, moi drodzy, na coś nowego. A konkretniej, moi drodzy, Xiaomi 4X, wersja, która jest w Polsce obecnie dostępna, czyli taka z 4 GB RAMu i 64 GB wbudowanej pamięci. Nie jestem specjalistą od telefonów, ale jeżeli telefon, który ma 4 GB RAMu i 64 GB pamięci, przypominam cały czas, w poprzednim telefonie aż giga RAMu, no to generalnie ciężko być niezainteresowanym. Jeżeli chodzi o wygląd, jest naprawdę elegancko wykonany, te najnowsze Xiaomi wzorowane są na iPhone'ach. Jest cienki, z metalowymi elementami. Słuchajcie, 4 GB RAMu, procesor 8x1 40 GHz, Android 6.1, 64 GB wbudowanej pamięci, wyświetlacz HD, jednak do telefonu 5 cali to starcza totalnie. Do tego w porównaniu do mojego poprzedniego bydlaka sporo mniejszy przy takiej samej rozdzielczości ekranu. Najważniejsze, po 6 dniach takiego normalnego użytkowania, czyli dość sporego czasu słuchania muzyki, używania Snapchata, przeglądania internetu i tak dalej, wciąż trzymał 20% baterii. Gdzie na przykład tutaj, przy takim samym trybie użytkowania, musiałbym go ładować już mniej więcej po dniu półtorej. Do tego dzięki 4 GB RAMu wszystko śmiga ultra płynnie, nie ma żadnego problemu nawet przy jakichś wymagających aplikacjach typu Pokemony. Bardzo spoko aparat fotograficzny, no i generalnie to wszystko, co smartfon powinien mieć. I za takie dzieło azjatycznych rączek przychodzi nam zapłacić nie 2, nie 1500, ale 640 zł. I nie jest to niestety żadna reklama, niestety Xiaomi nie posmarowało i nie będę się też rozgadywał na tematy technologiczne, bo tego telefonu, jak i generalnie wszystkich, znajdziecie na YouTubie pełno recenzji, gdzie wypowiadają się fachowcy, którzy się znają na telefonach i potrafią je obiektywnie ocenić, choćby Mozilla czy inne. Ja tu po prostu wyrażam swoją opinię jako szary użytkownik smartfonów, jako człowiek, który nabył swój pierwszy sprzęt od firmy Xiaomi, a przypominam, że Xiaomi nie robi tylko telefonów, oprócz tego produkuje też m.in. na przykład kamerki, takie sportowe, tak zwane action kamery, które nie bardzo ustępują, a w zasadzie w ogóle, kamerom typu GoPro. Przechodząc do konkluzji, jeżeli ktoś szukałby telefonu, dobrego, wydajnego smartfona za nie jakieś duże pieniądze, to nawet jeśli ktoś by nie był do tego do końca przekonany, to polecam w stronę Xiaomi się jak najbardziej zwrócić. To był mój pierwszy zakup sprzętu od tej firmy i na pewno nie ostatni, bo naprawdę jestem mega zadowolony. Także z biegiem czasu, gdzieś na livestreamach i tak dalej, będę was na pewno informował, jak się ten sprzęt sprawdza. I to by było tyle ode mnie. Napiszcie, jak tam wasze doświadczenia z firmą Xiaomi, bo na pewno wielu z was ma już od nich telefony, czy jakieś inne sprzęty, czy może właśnie kamerki. I chętnie na ten temat z wami podyskutuję. I to by było tyle. Ja spadam. Trzymajcie się.